Цәгьа ишаноуп ҳа ҳдунеи, хыуааи-ԥсыуааи зегь зхьыԥшыу, аԥшьаҭыԥ уара уазнеи, цқьа иубарц азы узеиԥшыу, иарбану уара узышьҭоу, ма џьарантә иуззыԥшыу, иудыруама уа узҭоу, аԥсҭазаара змаҭәахәу? Узмырҭынчуа иарбан мчу, аҩсҭаа уихәхама? Духашҭыма зегь зымчу, угәнаҳа еиҳахама? Бзиабароуп зегь зку, ацәымӷра уеиҵоугама, ма уԥсҭазаара зызку зынӡа даҽакхама? Аҭыԥ иԥшьоу уазнеи лассы, уи амчра дырқәнагала, нас ашьшьыҳәа унатәаны, угәашә аарты умҟьала. Усҟан еилыкка иунарбоит ушуаҩытәыҩсоу уара, идырлыԥхалагьы еилнаргоит иҩашьаз ухаҿра. Шәаԥшьны ицәыҵыҷҷоз мрашара, ԥсыуак дадызбалт убра, ԥсыуак дашьҭан алашара, дықәын адгьыл дыԥшаауа. Арҵаҩы, аредактор, апублицист, апоет Алхас Анатоли-иԥа Чхамалиа. Алхас, ухаҵкы, уара унапы злаку рацәоуп, зегьы иурдыруеит, иулшахьоу рацәоуп, аха ҳара апоезиа аганахьала ҳуацәажәар ҳҭахуп. Уара, нас, ухәыҷы аахижьҭеи уздыруеит, избан акәзар, уаб иаҳәшьа Ксениа Чхамалиаԥҳа, лара дырҵаҩын, ашкол аҿы акыр шықәса, шәышықәса рыбжа иназынаԥшуа аус луан, унапы ункны ухәыҷны уанаалгоз сгәалашәоит, акы улҵыр лҭахын, уажәеинраала хәыҷқәа длырбар лҭахын. Лара дахьӡама убри, лгәы иахәама уара иуҩуаз, абас иҭыҵны илбазма? Ааи, жәаҳәарада, илбеит, дахьӡеит уи, исҳәар сылшоит, даараӡа лџьабаақәа, уи са схалагьы сакәым, егьырҭ сашьцәа, саҳәшьа зҳәаз еиԥш, нас ҳҭаацәарадагьы иара нас ақыҭа Расаӡыхь аус ахьылуаз, даараӡа ирацәаҩуп, нас лара иаллыргаз, иаллыргаз зысҳәо, алагарҭатәи аклассқәа рырҵаҩы лакәын, аҟынтәи даараӡа бзиа даҳбон абас, ҳан леиԥшҵәҟьа зегьы, сара. Лара Расаӡыхь дынхозма, мамзаргьы Гәыԥынтәи даауазу? Гәыԥ акәын ҳахьынхоз, аха лара аханатә уа аус луан, ҳаргьы убри ашкол ауп ҳазҭалҵаз, Гәыԥ ҳшынхозгьы, нас лара аус ахьылуаз убра ашкол ҳҭан. Аҵх еиқәара шәҭит иаха, суада аԥенџьырқәагь лашоуп, ԥшьаала иҿыхеит амӡырха, сыбымбыл ихҟьаӡоуп. Наҟ анаҩс хахәаҿы аԥҳәлаҟәақәа убоит цәашьҵас, ишәақь амаан ҭарс икны, ҷкәынак днеиуеит хаҵаҵас. Арахә ҭагьежьуеит ахкаара, маҷк иҭалазшәагьы рқьаф, арԥыс ԥагьа ихаара, рҿаԥхьа ицәыригоит алаф. Рбаӷьк ахҵысҭаҿ ахәда ҭыхны, ҿааихак амаӡам, ҿнаҭуеит, аграпараҿ бышьҭа шьҭыхны, маӡа схыланы сцауеит. Аҵх еиқәара шәҭит иаха, суада аԥенџьырқәагь лашоуп, ԥшьаала иҿыхеит амӡырха, сыбымбылла ихҟьаӡоуп. Ахы иҿаскит схәышҭаарамца, адәныҟа илеиуеит асырҳәы, сыҵагылоуп скәасқьа абарҵа, ҩ-шьҭак ҭыхуп асаҿы. Интересс исымоуп, уара раԥхьатәи уажәеинраалақәа угәалашәома? Исгәалашәоит, раԥхьаӡа изҩыз ажәеинраала иахьӡын Аҟәа, ҩ-куплетк ыҟан. Избан Аҟәа, Аҟәа уааргазма? Мамоу, уи шыҟалаз ҳәаҵәҟьа уажәы исгәаламшәозар ҟалап, ишыҟалаҵәҟьаз, аха абри ашкол сахьҭаз Аҟәа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзыҳәаны, нас еиуеиԥшым аныҳәақәа раанагьы исгәалашәом, ныҳәак ыҟан, убас ак сыҩуоушәа акы саҽқәан, исгәазырԥхаз сыздырам абри Аҟәа иазкны. Сыԥсеиԥш бзиа избоит Аҟәа, амра хааӡа изхаԥхо, ацәқәырԥақәа хьхьа-хьхьаҳәа аҟәара иасуеит еилаҽҽо, сықалақь сгәадура, сара исгәыӷырҭоуп, сықалақь са сбаагәара, сыԥсы аҿҳәароуп ҳәа. Абас исзааит убри, нас аҵара ахьысҵоз убра сара дсыдтәалан, иахьа нас Сергеи Агындиа ижәдыруа иоуп, еицырдыруа ҳпоет. Убри иҷкәыни сареи акласск аҿы ҳаидтәалан. Абри ак сыҩқәозшәа, егьиуазшәа иара илымҳа аҟынӡа инеит. Нас иҳәеит, уара ажәеинраалақәа уҩуеит ҳәа саҳаит, иҳәан, аиеи, ак сымақәоуп, егьиуп сҳәан. Нас иҳәеит, еидкылан исзаага ԥыҭк, иҳәан, са стәала анахь-арахь ихызҩылаан, егьин тетрадк, ҭәра закгьы агымхо, ихҩылаан иҟасҵан, исҭеит. Ашьҭахь уажәы сахьазхәыцуала еиӷьқәаз акы алихқәан, егьин, убысҟан амцабз ахь ириҭан, иара убри Аҟәа захьӡу амцабз аҿы раԥхьаӡа акәын, 1995 шықәсазы амцабз ианылеит. Уи сара сзын ныҳәа дуӡӡан убра, уи са схала сакәым, егьырҭ, нас ахәыҷқәа усҟан иҩуаз абри, ухьӡ зҳәо акы аннеи анубалак, ныҳәак еиԥш иҳадаҳкылон, убри аҟынӡа ҳаигәырӷьон. Иахьа суахәаԥшуазар, иахьа интернет ыҟоуп, ҽак ыҟоуп, ҽак ыҟоуп, хәыҷык иаҳа имариашәа ирыдыркылошәа збо салагеит. Уи, нас, аҩаӡара лаҟәит ҳәагьы сҳәар сҭахӡам, аха хәыҷык абри акьыԥхь амч, акьыԥхь аҳаҭыр, акьыԥхь убри иахьа маҷк даҽакала иҟалеит ҳәа. Уара ужурналистми, уажәы ҳара ҳжурналистцәа ҳазнеишьахь усцәагар ҳәа сшәоит, убри аҟынтәи уара ажәеинраалақәа есымша уҩуама? Уи са сганахьала ишыҟоу убысоуп, сшазхәыцуагьы убысоуп, апоезиа, нас уи апоезиа азкны аҵарауаа ирымҩыц, нас иара атеориа аганахьалоума, аҭҵаара иазгәарҭахьеит. Адунеи аҿы темас иаарымҳәац акгьы ыҟаӡам. Абзиабара иазкума, аибашьра иазкума, апеизажтә лирикоума, ҽакума, ҽакума. Убри аҟынтәи иҿыцу акы аҩра иахьа са сызҿу атема аганахьала даараӡа иуадаҩуп, аха уара узнеишьа, дасу иара изнеишьа, иара ишибо убри, иаҳҳәап, аӡәакала ибар ҟалоит, егьи даҽакала зынӡа ибар ҟалоит. Убри аҟынтәи сара саныҩуа, уи лассы-лассыҵәҟьа уажә стәаны иахьа абриаҟара жәеинраала сҩыроуп ҳәа, ус адунеихаангьы схахьгьы имааиц, абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан даараӡа имаҷны сыҩуеит, избанзар, иахьеи уахеи, нас, Ажурналистика. Ааи, нас ари уажә сусура аганахьала еиҳа арҵаҩреи, нас ажурналистикеи сызладҳәалоу ала, уи апоезиа анысзааиуа ыҟоуп, аха иаҳа абри есҽнытәи ҳаԥсҭазаараҿы апроблемақәа рацәами, аҟынтә иаҳа имаҷуп, иаҳа имаҷуп изыҩуа. Ашьыжь шараз ашәҭқәа дрылан дыԥшаауа, лнацәкьарақәа иркылԥхон амрахәага, исҿахәмаруан игәыбзыӷуа еилыԥхаауа, ла лхаҿсахьа гәыҟаҵага. Ԥшьаала иасуан уаҟа ԥшакгьы, ашәҭқәа ирылан еилыршәшәо, иацәымшәаӡо џьара хьҭакгьы ирызҳауан иқашәқашәо. Урҭ рҿаԥхьа снеин сангыла, маҷк ла лышьҭахьҟа днеихеит, даҽа шәҭқәак зымҩа еидкыла, лара лышҟа инасырхеит. Сшьа ҳаиҭхеит уа сахьгылаз, зынӡа идысӡеит са снапқәа, цгәы еиқәаҵәоума сымҩа исԥылаз, абас еицәыхьшәашәартә ҳагәқәа. Амра ԥхон, шьыжьшәаԥшьгьы хыҵуан, адәқәа шәҭын илашаӡа, сымҩахь сцон, сыгәгьы сҭахәыцуан, лара ашәҭқәа дрылан дыԥшаауа. Сара амҩаԥгаҩцәа сыман, апрофессорцәа. Уажә уареи сареи ишеибаҳҳәаз еиԥш, Анатоли Гәарамиа, Дади Гәарамиа, дара иахьа иҟаӡам, аха ашьхараҿы инхеит, рышьҭақәа нхеит, ргәы-рыԥсы нхеит. Уара ухаргалахьан, усума? Ааи, ааи. Еиурҭази дара, иугәалашәома? Исгәалашәоит, раԥхьаӡа акәынгьы ашьха санхалаз, иара убри ашықәсан аибашьра иалагеит, аха нас уи даҽа темоуп. Шәара шәызҵаара аганахьала исҳәарц исҭаху, ҳара нас Гәыԥаа рышьха Кәыниашҭа ҳәан иашьҭоуп, уи иара Кәыниашҭа захьӡыҵәҟьоу ижәдыруеит, уи хаҭала ибзиаӡаны ижәдыруоуп, егьҭышәххьеит инарҭбааны, ашҭа дәеиужь ду ҟьаҟьаӡа, абас ақәыԥшра мацарагьы даара, аиаша шәасҳәап, лакәк аҿы унанагазшәа иҟоуп. Иара убра иҟоуп, ҳара усҟан уажәы нас анахь Тҟәарчал алагьы мҩак аҿыргеит, егьит, аха усҟан шьапыла ҳанхалоз, аԥшыра ҳәа иахьӡуп, Кәыниашҭаҟа уҭаԥшуа уахьаахшәо иара ахьӡгьы ахаҭа уԥшны иахьынтәиубо ҳәа акәхап иаанаго. Зегь иахьынтәиубо. Убра сықәгылан абас саныԥшы, дунеихаан исхамышҭуа асахьақәа сыблаҿы иаанхеит. Егьырҭ, уи ашьха ҳазгоз, урҭ аиҳабацәа зыӡбахә шәҳәаз, Анатоли Гәарамиа иоума, Уа дыҟан Шьықәыр ҳәа инаԥшь, иара Руслан Гәарамиа Дади ҳәа зырҳәоз. Уажәы исхашҭыр ҳәа сшәоит, дара рацәаҩны иҟан ашьха ицоз, даара агәыбылра сдыркит, избанзар, ашьха ус еиԥш иҟоуп, уа аиҳабы, аиҵбы, зынӡаск даҽакала ауаҩы ирҳәо саҳахьеит, ашьхоуп ауаҩы дахьудыруа ҳәа, избанзар, ари адәаҿы ҵаҟа арха уаныҟоу, иаҳа ҽакала иҟоуп аҭагылазаашьа. Ашьха ауаҩы дыԥнашәоит, ашьха ауаҩы даӡрыжәуеит ҳәа уҳәаргьы ҟалоит, иара уааӡоит, уааӡоит, аиҳабы, аиҵбы, ишысҳәаз еиԥш, нас иара уа ухныҟәгашьа, арахә, ашәахә ргәыбылра, нас аԥсасоума, ашьамаҟоума, ани ари, иара уанкыдло инаркны, шаҟа интерес аҵааз иахьа, абри ианалацәажәо, абри ахәыҷқәа апатриотизм рылааӡароума, аԥсуара агьи ҳәа ианалацәажәо, са исгәалашәоит, абри ашьха ҳанцоз, ашьыжь шаанӡа ҳдыргылон, ма аҽы ҳақәдыртәон, ма шьапыла, арахә, усҟан ахьаҳәан иҟаз хазы ирышьҭуан, аҩаҳәан иҟаз хазы ирышьҭуан, аџьмақәа хазы, урҭ раԥхьа аӡә дгылан, егьи аҽқәа аидара зқәыз хазы, ҭынч-ҭынч имыццакӡакәа, нас аанҿасырҭақәа ыҟан уа, раԥхьа ҳара ҳахьаанҿасуаз иахьӡын Аҭәаӡы, иахьеиԥш исгәалашәоит, Аҭәаӡы уахынлагьы ҳанаԥхьоз ыҟан уа, мамзаргьы заанаҵы арахә, ҳдәықәлазар заанаҵы арахә ирылшон иҟазар, Аӡыхь ду ҳәа иҟан, Аӡыхь дуунӡа ҳцон, уа амца еиқәҵаны, егьи инаҳтәон абри ажәабжьқәа, нас абри апоезиатәы анышәҳәагьы, абри ажәлар рпоезиа, уи нас уа ажәеинраала рҳәомызт, ҳәарада, аха аҿаԥыц аганахьала, абызшәа ирҳәоз закәыз, шаҟа иссирыз, иахьа абри ҳҭелқәа иҳамоу егьиу абри аҩыза алшарақәа ыҟазҭгьы агәра згоит, нас уажәы имыцхәхарым ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҩыза аԥҵамҭа шедеврқәа ануҵар ҟалон, ажәлар дара-дара еибырҳәоз ажәабжьқәа, аҳәамҭақәа, алегендақәа. Убри иахьа сзанымҵыз сгәы иалоуп. Нас уи ашьха уанаҭо аҿымҭра, убри уара иузааигәоума? Исзааигәоуп, иара ашьха иазкынгьы ажәеинраалақәа акымкәа-ҩбамкәа исыҩхьеит, аха ишыҟоу убыс ауп, са ишазгәасҭаз, абри ашьха уаныҟоу зынӡаск, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, даҽа дунеиуп зынӡаск, абрахь арха иҟоу аԥсҭазаара, аилашыра ицо зынӡа даҽакуп. Уажә иахьа ҳауп зҳәо абра арха итәаны ицәажәо ауаҩы, абна ашьха днаган хыхь абна дықәгыландаз, сара, иаҳҳәап, ес хәылбыҽха схалан аџьмақәа ахьылбаа сцо, мамзаргьы арахә ахьылбаа сцо, уи уа днеирангьы дыҟаӡам. Уи, иаҳҳәап, са сахьнеиуаз, зны убыс ҳтәан, уабгьы кәара ҳәа иашьҭоуп ҳа ҳҭыԥ ахьгылаз. Абас ахацәа ҿыԥшны ицәажәон, рҳәеит, абра иулшару ахала ара, иҳәан, аӡәы дыхәмарны ус иҳәеит. Ишԥасылымшо, сҳәеит, схалац. Уи, иҳәеит, башоуп уахьхало, иҳәан, ус иҳәеит. Бзиоуп, схалоит, сшәышьҭуазар, сҳәан, сусҟан смаҷын. Иузаҳмышьҭуеи, амш бзиоуп, арантәи уҳамбо, иҳәеит, ара ҳаԥшуеит, иҳәеит, абинокльқәа рыла, иҳәан, сҩаҿалан, ани ашьха ус иҟоуп, улаԥшаҿ иааигәаӡоушәа убоит, аха уандәықәлак, уанаҿалалак, уи уадаҩуп, даара ахаҳә дуқәа, ахаҳәырдыра, џьара анс уаҿысроуп, џьара арс уаҿысроуп. Абас аамҭа сааҭки бжаки, ҩ-сааҭк раҟара ҵхьаз аҟны ахыцәқәаҵәҟьа сыҩхалеит, сҿаԥхьа наҟ иаатит аӡыжь ду ҳәа иҟоуп, адәыҩада аӡыжь. Абас схәы-сжьы ааилагылеит, убри аҩыза аԥшӡара, шамахамзар, нас иахьа уаха иаҳбо рацәоуп, аха иубаӡом, иухамышҭуа иаанхоит. Иара убри апоезиаҿгьы анырра унамҭар ауӡом, ҩныҵҟала уи иаразнак иузаамырԥшыргьы, даараӡа анырра унаҭоит ашьха. Амза ҭәымҭаз еиҩхаа рцәажәо, арҩаш леиуан иццакны, усҟан смыцәа са сыгәжәажәо, хәыцрак саман сыхҭакны. Аԥсабара цәажәон ԥшьаала, зқьыбжьы еилаӡҩон уамашәа, аха бжьеиқәыршәала ихиаала, слымҳа иҭаҩуан абызшәа. Ҿымҭкәа бгылан баргьы убасҟан, зегь ахӡыӡаауан ҳразҟы, сгәы сҭахәыцуан, саргьы игәасҭан иара аԥсҭазаара аҵакы. Маӡа иҿыхоз аԥсабара дацны дҿыхон ҽа уаҩԥсык, аԥсҭазаарагь иара ахала ҿыц иахалон даҽа ԥсык. Ашәа рхыҩуан ахра дуқәа, ԥшьаала ишьҭыҵуан ахапа, зегь нхон, инхон адуқәагь, рхыхь ихиаалон адоуҳа. Алхас, аинтернет аҿы, нас, иҩуа рацәоуп, аԥсышәала анцәа иҟынтә иҩуа, иҩыр зҭаху рацәоуп. Нас уаҟа есымша аҽыԥныҳәақәагь реибыҭоит, анс ижәҩын, арс ижәҩын, иашаӡ, убарҭқәа убра аӡәы аҽыԥныҳәа иуҭо сымбаӡац, аха уара уреиуоуп аԥсшәа ибзиаӡаны издыруа, алитературатә бызшәа иагьызҳәо, иагьызыҩуа. Уи ҳаамҭазы имаҷуп сҳәаргьы сҭахӡам, аха иагьырацәаӡам. Убри иназго уреиуоуп уара, сахәаԥшхьеит уажәеинраалақәа рҿоума, упублицистикаҿоума. Иара абызшәа уацклаԥшуеит, бзиа убоит, ҳәарада, ишьҭухырц уаҿуп, устудентцәагьы ирызнугоит, ҳәарада, усоума? Уара ушԥазнеиуеи убри абызшәа, избанзар, нас, иахьа санрыхәаԥшуа, абас абызшәа ныҟәызго ҳәа, убарҭ зегьы-зегьы абас аенциклопедиа еиԥш схаҿы иҭоуп. Абызшәа азыҳәан рацәак абри лассы-лассы исҳәаларгьы сҭахӡам, избанзар аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан убыс иҟалеит, абри абызшәа иалацәажәо рацәаҩхеит аҟынтәи, абри саргьы ак сҳәандаз, ма убри ала схы цәырызгандаз ҳәа. Убри аҟынтә сҽацәысыхьчоит иара аинтернет аҿгьы, агьи, аха нас ауниверситет аҿы абри аҭҵаара практикатә конференциақәа анҳамоу, убра зныкымкәа-ҩынтәымкәа ажәахәқәагь ҟасҵахьеит. Иҳаман абас шықәсқәак раԥхьа азеиԥш милаҭтә лингвистикатә форум ҳәа, убра инеиҵыхыз нас ажәахә ҟасҵеит сара стәала, уеизгьы-уеизгьы сара сҵарауаҩын егьин ҳәа акәым, аха нас апроблемақәа иҟаз, сыкәша-мыкәша избоз, сыкәша-мыкәша мацарагь акәымкәа, нас аҭҵаара аганахьала сазнеины, убри апроблема сазааҭгылеит, иахьа апроблемақәа иҳамоу ҳәа. Ишышәҳәаз еиԥш, сара сазҿлымҳауп аинтернет аҿгьы абри ԥсышәала ианыҩуа, аха, иаша шәасҳәап, сара насыԥс исыман абри аханатә ишышәҳәаз, нас «Арасаӡыхь» аума гәыԥ сара сахьиз, зынгьы убыс исырҭеит азҵаара, нас абри убызшәа абантәаауеи егьи ҳәа, уеизгьы-уеизгьы сбызшәа ҳәан, уи сара уамак абызшәа издыруа абаҟоу, аха убыс сҳәеит, нас, сыздырам, сахьиз акәхап, ақыҭа, убрантә иаауазар ҟалап ҳәа, егьиашаны. Уи нас, уи уажәы уеиԥысҟьар сҭахӡам, иуҳәо ухамыршҭын, аха уи нас «Арасаӡыхь» зегьы иалиааз зегьы уара уеиԥш изцәажәаӡом, ҳәарада, иара. Исҳәарц исҭаху, абри абызшәаҿы иахьа ҳанахәаԥшуа, ажәа аҵак иамоу, ииашамкәа иаарҳәны рхы ианадырхәо рацәаны иаҳбо ҳалагеит, уи зегьы схала сакәым. Убри угәы унархьуеит. Џьара иаҳҳәап, иануҵаргьы, знык-ҩынтә, иара уа зегьы ирбо акәымкәангьы, хаҭала, нас зегь ҳаибамдыруеи, абри абас акәым, сгәы ишаанаго абас ауп ҳәа аӡәы-ҩыџьа ианырзанысҵа, издызкылозгьы ҟалеит, аха еиҳараҩык ҳара иаҳдыруеит ҳа ҳшыҩуа ҳәа. Ус рҳәеит аҟынтәи, нас уажәы уи аӡәы аҽыԥныҳәа исҭогьы уа са сызусҭада, аха нас аԥсуа бызшәа акафедра сызламадоу алагьы, нас уигь хәыҷык, зин хәыҷыкгьы сымазаргьы ҟалап, аха сҽацәысыхьчоит, сҽацәысыхьчоит. Амала иазгәасҭар исҭаху, даараӡа абызшәа, алитературатә бызшәоуп са сызҿу. Даара ҳанахыламԥшы, аԥхьаҟа хәыҷык даара апроблема дуқәа ҳаураны иҟоуп. Ус зынӡагьы агәкажьра сҭахӡам, аха зынӡаск абызшәа, са сызҿу аҿар рҿоуп, уи аӡәгьы гәыбӷан симҭааит, егьыс абызшәа уи ԥсуеит ҳәангьы исыԥхьаӡаӡом, абызшәа зқьышықәсала иаазар, ари нахысгьы еиқәхоит, аха алитературатә бызшәаҿы даара зегьы аус ҳуроуп, дарбанзаалакгьы. Иахьакәӡам ухьӡ ансаҳа, аԥсуа ҳәынҭқарра еиҿызкааз аԥсҳа, мцала иқәылар аӷа ир, урҭ ирбашамызт хаир. Сузхәыцуеит даараӡа, аԥсҳа, абар иахьанӡагь ансызҳа, ишьҭых иукын Аԥсны абираҟ, Кавказ ирылыҳәҳәон иарак. Ҳәынҭқарра дуӡӡак чаԥаны, иукын араҵәҟьа еиқәырханы, Абарҭқәа еилыскааит иансызҳа, аԥсуаа еидызкылаз аԥсҳа. Хьӡыс иухырҵеит аҳәынҭқар, тәамҩахә умаз уесшар, ҳаԥсуа хылҵшьҭрақәа еиқәырха, аӡәыкны еидызкылаз аԥсҳа. Абазгаа, аԥсилаа, амсымаа уҳәа, еицышьҭухит рхыԥша. Ажәытә еиԥшгьы убзоуп уара, Аԥсынра зчаԥаз аԥсҳа. Сара уажәы сызҿу аԥсуа бызшәа акәым, аԥсуа литературатә бызшәоуп. Уара алитератураҿы иаҳарак аӡәыр уицклаԥшуама ҳашәҟәыҩҩцәа? Сара алитератураҿы, аиаша шәасҳәап, иҟоуп, уи ацклаԥшра ҳәа анаҳҳәо, уажәы аӡәы сиҿыԥшны агьины ҳәа акәӡам сара исҳәо, уи аҿыԥшны уа иԥсахны агьины зыҩқәоугьы анаҳԥыло ыҟоуп, уи нас плагиатуп, ахагьы са сызҿу анырра анунаҭо ыҟоуп, жәаҳәарада, анырра. Ҳара нас аԥсуа литератураҿы иаҳамами атрадициа бзиаӡақәа, шәышықәсала, зқьышықәсала ҳәагьы сҳәар ҟалоит, уи сызҿу аҩыратә бызшәа акәым, егьи ажәлар рҿаԥыцтә бызшәа иааргоз аҿы, нас афольклор аҿы ирацәаны иҳамоуп поезиатә формала иҩугьы. Убри аганахьала, аха аҩыратәы сҳәозар, са сызҿыԥшуа зегь раԥхьаӡа иргыланы иара Дырмит Гәлиа, нас Баграт Шьынқәба, нас уажәы уи реиқәыԥхьаӡара салагар ииашамзар ҟалап, аха убыс егьырҭгьы, нас иахьа иуҳәозар, Иуа Коӷониа, уи цәыбжьахар ҟалома зегь раԥхьаӡагьы, избанзар Иуа ибызшәа уи даҽакы иузадкылаӡом, уи са сакәым ирҳәахьеит, иара ипеизажтә лирика закәи, дышԥаҩуаз. Егьи нас арахь-арахь Алықьса Лашәриа иоума, иахьа нас Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа иоума, Таиф Аџьба, ирацәаҩуп, ирацәаҩуп зырҿиамҭақәа бзиа ибаны срыԥхьо, уи уара иузгәамҭаӡакәагьы анырра унаҭар ҟалоит. Уи саҿыԥшуеит ҳәанҵәҟьа сызҳәом, аха сара убас сазнеиуеит, абри атрадициатә форма иаҳа убри сыҽҭазыгӡар сҭахуп, ус акәымкәан, егьи уажә нас иахьа авангард ҳәа ак цәырҵит, егьи ажәеинраала шкәакәа уи иҟоуижьҭеи кыр ҵуеит, егьиуеит, аха сара еиҳараӡак абри атрадициала иаауа, нас уи уажәы теориалагьы ҳамдыруа, ажәеинраала иаҿартәы ашьапҟарақәа, егьи нас уи аиамб хореи, дактиль, амфибрахиа, напист ҳәа акы ыҟоуп, ани ари, аха уи са сгәы иаанагаӡом, дарбан ихатәроу иакәзаргьы, амни сыҽҭагӡаны изҩуеит, егьиуеит ҳәа. Сара еиҳараӡакы, ҳәарада, бзиа избо ыҟоуп уи, уажәы уи адунеитә литература зегьы ҳаԥхьаны егьины ҳаҟаӡам, аԥхьарақәа ҳагуп, аиаша азыҳәаны, ҳаԥхьо џьаҳшьоит. Уажәы, нас, ашкол санҭаз иҟаларын иаҳа саԥхьозҭгьы. Нас ауниверситет аҿы, ауниверситет саналга, иаҳа нас абри аамҭа ахьцо убаӡом аҟынтәи, сзыԥхьар исҭаху рацәоуп, аха абни сыстуденттә ԥсҭазаара ааны сзыԥхьаз убырҭ иаҳа исзаанхеит сгәалашәараҿы. Иахьа аамҭа, исҳәар уи иԥшӡамхар ҳәа сшәоит, аха аамҭа ҳамаӡам, аамҭа ҳамаӡам иахьа уахеи, нас аусура, аҭаацәа, анахь-арахь, ақыҭагьы изҳәаз еиԥш, абас ҳаимадоуп. Иашак ҭаҵәах ҳгәаҿы иҳамоуп, мцабз цаҳәцаҳәны уи ҳзаркуп, аӡә ииаша аӡә изы ишҳамоуп, абас ҳалахь ҷышәк ануп. Аӡә дбылуеит ииаша шьҭыхны, уи диацлабуеит даҽаӡәы, аӡәи-аӡәи раҳәа ҭыхны, риаша иазықәԥоит рыҽҵакы. Анцәа иҟынтә арахь иҳамоу, иашак акәхеит, ҽак ҟамлацт, рыуа дарбан нас ииашоу, абри иахьанӡа еилыдмыргацт. Иашак ҭаҵәах ҳгәаҿы иҳамоуп, мцабз цаҳәцаҳәны уи ҳзаркуп, аӡә ииаша аӡә изы ишҳамоуп, абас ҳалахь ҷышәк ануп. Алхас, ухаҵкы, уара, нас, уздыруа зегьы ирдыруеит, уара згәы разу ҷкәыноуп, уламыс цқьоуп, аӡәы акы сихәандаз ҳәа, бзиак изызуандаз ҳәа иҟоу уреиуоуп. Сызҵаар сҭахуп, уара леишәа ҷыдас, принципс иумоузеи, нас уԥсҭазаара зегьы ааидкыланы акәымзаргьы, џьара, иаҳҳәап, уҩызцәа рҿоума, уусураҿоума, уҭаацәа рҿоума, џьара леишәа ҷыдас иумоу саҳар сҭахуп, насгьы избан, насгьы иузныҟәгома, иузынагӡома иара? Аҭак шыҟасҵара сыздырам, нас уи шәазу, угәы разуп ҳәа, нас уи ус зеиԥшра уҳәар ҟалоит, егьиуеит, аха гха змам аӡәгьы дыҟаӡам, нас адунеи ишаны иқәиҵаз Анцәа иоуп ицқьоу раԥхьаӡа иргылан, егьи зегьы крызфо, крызжәуа уаҩы, егьахк ҳагхап, егьахк, нас иаҳзымдырӡакәангьы идырынгьы иҟалар ҟамло ус еиԥш, аха нас стәала сахьынӡааихьоу, акы заҵәык абри, нас ус иалкаан ҟазшьак ҳәа сҳәаӡом, аха иаҳҳәап, џьара уаҩ акы сихәараны избозар, исылшозар, сихәот. Мамзар абри сажәеинраалак аҿгьы иҟоуп, убра цәаҳәақәак, ахыуааи аԥсыуааи егьи ҳәа ани зны аӡә ус сеиҳәеит, изакәи уара ахыуаа ҳәа ицәыругаз, аԥсуаа бзиоуп, аха ахыуаа закәи иҳәан. Ахыуаа ҳәа уи даҽа ҵакыкгьы амоуп, аха ахыуааи аԥсыуааи ҳәан, сара убри абыргцәа ирҳәо саҳаит зны, адунеи аҿы ҩ-милаҭк ыҟоуп, ҩ-жәларык, ахыуааи аԥсыуааи. Аԥсыуаа уи гәыла-ԥсыла иҟоу, згәы разу, ишышәҳәаз еиԥш, нас гәык-ԥсык ала инхо, зхатә џьабаала, зхәы иаҭәҳәан изфо ҳәа рымҳәози, егьи иҟоуп ахыуаа, уажәы аурысшәала сҵар иахьынӡаиашоу сыздырам, аха люди расчёта ҳәа анрымҳәо, иаҳа абри абнак ҟасҵар снеины, нас абри соуеит, нас абри ҟасҵар, абри абас исыхәоит аԥхьаҟа ҳәа дкылԥшны дымԥшӡакәа, егьи аԥсыуаа ҳәа сызҿу аԥсуаа, аԥсуаа аԥсуаа ирыдыскылоит. Ашәа урхәмарыргьы уҭаххеит. Убри нас еснагь исгәалашәоит, нас џьара амҩа сықәума, џьа сцома, џьа саауама, зны сышнеиуаз, хаҵак абри Пицунда аԥсшьара асезон аан акәын, хаҵак ус еидаракгьы икын, егьин, инапы дымҩахаӡеит, аха саангылеит, ақалақь ахь Пицундаҟа сцон. Дааин даасыватәан, егьи дцәажәаӡом, дцәажәаӡом, дцәажәаӡом. Нас иҳәеит, абра сааныжь, иҳәан, ус иҳәоит. Аа, бзиоуп, сҳәан, саанкылан. Урысшәала ус иҳәеит, спасибо Советскому Союзу, иҳәан. Сихәаԥшит, иџьасшьан, закәи шәара исеиҳәаз, дсацәҳауамзаргьы. Ашьҭахь даҽа ганкахьала ус сазхәыцит, абри изиҳәаз инапы дымҩахаӡеит, сахьаангылан, асовет система уажә исҳәар, уи кәыржә аасрықәлам, аха усҟан иаҳа асовет аамҭазы иаҳа ламыс рыман ҳәа иԥхьаӡеит. Ҳашԥарааӡоз, са исгәалашәоит, иахьа ача кажьуп меигӡарахда. Ибжьысуеит, арахә ируҭаргьы ауеит, иахьугалакгьы. Сышәгәаламшәо, абри ашколтә программаҿгьы убри сгәалашәоит, асахьақәа нҵаны, абри ача иахьа иааган аишәа иқәҵан, абри аҭаацәа акрырфарц азыҳәан, шаҟа ҟаҵатәу ақыҭанхамҩаҿы адгьыл ус шадулатәу, нас ишыцәаӷәатәу, нас ари акомбайн оума, егьи, иара ахаҭа, нас ари афрын аҿы инаган, егьины, нас ауп устол иаан ишықәло, ача ус хыда-ҵыхәада, ача шәмыршәын, ача пату ақәышәҵа ҳәа исгәалашәоит, урысшәала акәын, аха абри асоветтә ааӡара иҟазгьы, уи нас аԥсуара аԥсуароуп, уи жәаҳәарада, аха иара абри асоветтә системагьы хәыҷык ҳныԥшит ҳара. Исгәалашәоит уажәы. Уара уахьгьы саауеит ҳәоуп ишуҳәо. Апионерра ҵәҟьа сахьымӡеит, аха абри октиабриат ҳәа ыҟамзи, саԥхьа абри адырга ҷыда Ленин ихы нҵаны, егьины ҳақәдыргылон, ажәеинраалақәа ҳҳәон, егьиуаны, нас ари ихыбгалеит, егьит, уажә изхысҳәаауа уахь саланагалар сҭахӡам, аха нас иҷыдоу ҳәа ус акы алхны исымаӡам, абри нас ҳаиҳабацәа имҩаԥыргоз ҳамбози, убри ҳзымҩаԥгозар ҳәа нас. Уи нас уаҟагьы нас ацәгьагь ҟалар ҟалоит, абзиагь ҟалар, ацәгьеи абзиагь рышьхәа еиқәҵоуп, аха иахьынӡауала абарҭ ауаа ахатәрақәа иҟаз, аԥхьан зыӡбахә шәҳәоз, абарҭ ашьха ҳазгоз аԥхьа инаргылан, уи ани арахә ихьчо, нас ахьшьцәа ҳәа рзырҳәоит, дыџьмахьчоуп ҳәа. Сара апрофессорцәа ҳәа иаанаго срышьҭоуп, убри иахьа апрофессор ҳәа зхы иазызҳәо уи аҵарадырра аганахьалоуп, аха егьигьы иара иҭыԥан дыпрофессорын ҳәа сыԥхьаӡоит, избанзар, ихала ихы ныҟәигозар, ифатә-ижәтә ааирыхуазар, ақыҭаҿы аӷьараҳәа уаха ҵхабжьон, ҳаит ҳәа агәашәаҿы аӡә ҿиҭыр, шьтәакгьы узишьуазар, уааижәаҩык пату рықәиҵозар, уигьы иҭыԥаҿын. Сымҩаԥгаҩцәа, апрофессор ҳәа рзызҳәаз зегь раԥхьаӡа Алеко Гәарамиа иоуп. Сдырраҭара данахәаԥш, арҭ быпрофессорцәа иҳәеит. Уиижьҭеи саргьы убыс срышьҭоуп апрофессорцәа ҳәа. Амшын цәқәырԥа иеисуа аԥсыӡ еиԥш, аԥсҭазаара ҳаисоит ҳаиԥхарс, иацеиԥш, иахьагьы маҷк ауп иаҳзаанхаз, нас адгьыл ааныжьны ҳхалоит ҽа дгьылк ахь, ҳгәы иалан ҳазхьымӡаз, нас иаҵои маӡас? Аԥсҭазаара цасаз, иаҳцәыӡыз ҳахдырра ҳамч канаԥсеит, ихьаау аамҭа ицазоуп, ижәдыруаз, амшқәа хынҳәуеит, адгьыл хәынгаҳтәит, ҳазымчҳартә уаҳа. Ҳакнаҳауп, ҳакнаҳа, ҳгьежьуеит адырҭхеиԥш, аамҭа ҳаԥысны ҳцарцаз, ишәҭуам ашәҭқәагь ацеиԥш. Уԥеиԥш лаша убарцаз, ҳазшаз иахьыԥштәуп, даҳзыҟаларц ҳазегь лыԥхала, адгьыл хьчахарцаз, иҟалароуп аразра ҳас, еиҭаҳатәуп аҵла ихшьаауа цынхәрас. Хыншьаларак ҳмоуӡеитеи уаҳа, ижәдыруаз адгьылгьы ишамоу аҵас, аҽрыцқьара иаҵамларц гәнаҳа. Дыҟоума аԥсҭазаараҿы, ну, еиԥшьтәу урылацәажәахьеит, нас, уаҟа уара уаб иаҳәшьа даауп, урҭ узлацәажәоз ыҟоуп, иахьатәи аҵарауаа ирацәаҩны урацәажәахьеит. Абри уара иаҳарак абри иџьоушьаз, удунеи азырҳәыз ҳәа ус акраҟоума, аӡәы ихаҭароуп сызҿу, личность рымҳәо, ихаҭара аганахьала. Хәыҷык зҵаара заацәазар ҟалап, уи иҵегь иаҳа сықәра ыҟазар, егьизар, аха ҳәарада, иҟоуп, ишԥаҟам, сара нас насыԥс исыман ҳәа исыԥхьаӡоит, абри иахьа Аԥсны жәлар рпоет егьи ҳәа рымҳәо, сареи Дырмит Гәлиа уи ҳабаҟоу, аха Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба абра ииубилеиқәа аназгәаҭоз ашәаҳәара, аибашьра ашьҭахь ашәаҳәарагьы салан, асценаҿ ишәгәалашәозар, Лев Смыра, ахәыҷы Абаза ахьӡын, Абаза ахьӡын раԥхьа ари Ациала Иван-иԥҳа Чкадуа-ԥҳа еиҿкааны илыман лыԥшәмеи лареи егьи, иара абри ашәаҳәарагьы уи алан, нас ашәаҳәара хаз гәыԥны иҟалеит, егьит, изхысҳәаауа, абарҭ рааигәара, иара Фазиль Искандер иакәзааит, сара нас ашьҭахь ари апародиақәа ҟаҳҵалон, егьилан ҳахьтәала, ари Баҭал Сақаниа ҳәа ҩызак дсымоуп, иахьа Москва дыҟоуп, уа аус иуеит. Абри Фазиль Искандер ииубилеиқәа руак ааны, аибашьра ашьҭахь акәын, усҟан 70-ны ихыҵыз ауп ҳәа сыҟоуп. Адәыӷба ҳақәтәаны Адлерынтәи ҳцон, нас иҳацын ажурналистцәа, усҟан исгәалашәоит, Владимир Константин-иԥа Занҭариа, абри Миран Гамгиа, ҳцон. Абра ҳаннеи адәыӷбаҿы, нас уи уажәеиԥш иабаҟаз аҭагылазаашьақәа, ҳа ҳаннеи абилеҭқәа зегьы рҭихьан, абри Мимоза ныҟәгара иаамҭан, хынҩарк аҵыхәанӡа Мимозала ирҭәны иҟан. Уажә уа даҽа зҵаароуп, аха абригьы схаҿы иаанхеит, абра адәыӷбаҿы ҳцарагьы, нас ҳаннеи, абри Фазиль Искандер иӡбахә ҳаҳахьан, егьи ҳа ҳхәыҷқәамзи, аха иӡбахә ҳәарада издыруан, аха Вахтангов ихьӡ зху атеатр аҿы абра Москва, Свиатослав Белза ҳәа иҟаз иакәын имҩаԥызгоз, абри иҳәеит, Чегемынтәи Фазиль Абдул-иԥа имоҭацәа идырныҳәалоит ҳәа, убра саргьы салан, агәҭаҵәҟьа сгылан. Фазиль Искандер асцена аҟынтәи абри ихәаԥшра мацара, са изхысҳәаауа уажәы абарҭ ахатәрақәа иҟаз сзыхьӡаз рацәаҩуп, иахьа иҟоугьы, Анцәа агәабзиара риҭааит, шәышықәсала иҳагымхааит, еснагь сырҿыԥшуеит, срызҿлымҳауп, рхымҩаԥгашьа. Убра хәыҷык иаԥысшьыр сҭахуп, имыцхәхарым ҳәа сгәы иаанагоит, абри иахьа, аԥхьан ҳазлацәажәоз атема маҷк иазааигәоуп, абри хәыҷык аҩаӡарақәа лаҳарҟәызшәа збоит. Иахьа аҿар аҵарадыррагь акәзааит, абри иахьа амилаҭтә университет ҳамами, абри закәугьы цқьа еилкааны иҳамоумашь ҳәа анаҳҳәо ыҟоуп, избанзар, Урыстәылаҟа ацара-аара мариахеит, егьиит. Иара абри аҵарадырра аҩаӡара ахьчара шԥаҟоу иахьа? Аҿар абзиара азыҟалааит, аката-катаҳәа ирыхьчо иалагеит, уи бзиоуп, аха сара санхәыцуа, абыржәы иаҳҳәап, Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа иеиԥш иҟаз адуӡӡақәа, Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа иоума, нас арахь ааскьа-ааскьа са сзыхьӡақәаз ртәы сҳәар иаҳа еиӷьуп. Уажәы Шьоҭа Хьыча-иԥа Салаҟиа Кавказ зегьы рҿы еицырдыруаз афольклорҭҵааҩ дуӡӡа, алитератураҭҵааҩ дуӡӡа, иара академик Сергеи Лад-иԥа Зыхәба адоктортә диссертациақәа анырхьча исгәалашәо. Уи адоктортә диссертациа рыхьчартә инеиаанӡа шаҟа рхаџьык ақәырхит ҳәа аԥсуаа ирымҳәо, шаҟа ҟарҵеи, шаҟа монографиа ҭрыжьи, шаҟа ҭырҵааи, иуҳәозар, агәабзиарагьы ақәырҵеит. Убри зны-зынла ианҳахьуа ыҟоуп, абас ҳаццакцәаны, зегь хәыҷык еиларҟәны егьины иҳармариоит. Шәызҵаарахь уажә схынҳәуазар, иахьа Руслан Хәанеи-иԥа Қапба, агәабзиара Анцәа ииҭааит, иахьа абри алитератураҭҵаара аганахьала акритика са лассы-лассы ибара снеилоит, иаргьы аҭел дасуеит. Абас еиԥш иҟоу ауаа ражәа уаназыӡырҩуа, анахь-арахь џьара уанҟьало ҟаларгьы, абырҭ ражәа ҳаҭыр ақәҵаны, дара ҳаҭыр рықәҵаны уанрыҿцәажәо, уанрзыӡырҩуа, Уи ҳәарада, даара ҳара ҳзанааҭ, амҩа уқәнаҵоит, амҩа уқәнаҵоит. Ҳара ҳзанааҭ злабзиоу убриоуп, зехьынџьара унаӡаны, зегьы унаӡаны унархькьысыр уҭаххоит, ҳара ҳзанааҭ убри аҩыза алшара унаҭоит, ҳәарада. Игәхьаазгоит иҟаӡам ҿымҭрак, аамҭа цашьа маӡоуп, аҵх лашьцагь иамаӡам ҭынчрак, адгьыл агәеисыбжь ахоуп. Инымҵәаӡо мҩахарак сықәуп, сдунеи ду аҭынчраз ишоу, ашьыжь ашәаԥшь лаша ҿықәуп, хьышәахәа ҩыча изкәыршоу. Нас иарбан еилазгара сҭынчра, дарбан уи еиԥшыз гәаӷьра? Ишәарҭароуп адгьыл аҿымҭра, дырҩегьых чатәуп иахьа абра. Игәхьаазгоит иҟаӡам ҿымҭрак, аамҭа цашьа маӡоуп, аҵх лашьцагь иамаӡам ҭынчрак, адгьыл агәеисыбжь ахоуп. Алхас, сара уахьынӡаздыруа сахьухәаԥшуа, абри ажәҩан аҿы аеҵәа кыдысԥаанда ҳәа акәымкәа, адгьыл аҿ сзыхьӡо ҟасҵандаз ҳәан, абри иулшо аҟаҵара иаҿу уреиуашәа збоит. Уара иахьа, нас, сызҵаар сҭахуп, еиҳарак угәы узырхьуазеи, ма узеигәырӷьозеи? Сгәы сзырхьуа убриоуп, аамҭа ирацәаны баша ҳацәцеит зегьы, дызусҭазаалакгьы. 30 шықәса рыла иҟауҵашаз даараӡа ирацәан, даараӡа ирацәан. Уи хәыҷык иажәа дууп, егьиуп, аха са сзанааҭ иадҳәаланоуп сшахәаԥшуа, избанзар, иахьеи уахеи ансоума, арсоума акьыԥхь ҳадҳәалами, ажурналистика аганахьы сҳаҩлароуп, иахьаҳаҩуагьы уа уи аӡбахә ҳамҳәар ҟалаӡом. Ианеидукылалак, ианеиҿурԥшлак, аамҭа баша ишԥаҳгеи? Иахьа ҽакала ҳаҟазар акәын ҳәа, са сакәым, иара сзыҿцәажәо ауаа ианырҳәо, убри саргьы сгәы снархьуеит. Хьанҭарак хаҳәаҩсан инҭаҳаит сгәаҵа, шьыжьтәи аӡаӡ еиԥш асаркьал бжьы нкабеит, гәырҩа цәгьак нахаҳаит сыԥсаҵа, сгәыӷрақәа асаркьеиԥш еиҩшьеит, иахькыдыз иаақыџьқыџьит ашаеҵәа, игылаз амрагь ԥҭақәак нахаԥеит, шҭа дук аҿы еизаз ауаа рацәа, рыбжьара ихылаз анаҟә иашеит. Жәларык роуп наҟ-ааҟгьы гәаҟ-ҵәаҟуа, иашакоуп рызегь зықәԥо изызхьуа, насыԥ лашоуп ажәлар зыргәаҟуа, мцан ирыӷрыхо, измоу ибылуа. Ахәра шәацәырган ишысҳәо мацара, ахаҳәаҩ сахькажьу снаӡар, ҳныхахәқәа срыҳәап лыԥхала, хаҳәаҩсан сыжәлар ҟамларц. Ирыԥхьода уажәеинраалақәа? Иаҳҳәап, уҵаҩцәа ԥхьома? Зҵаара сыздырам. Даараӡа иуадаҩуп. Уи иахьа ус еиԥш иҟоуп аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан, нас ара ашәҟәыҭирҭақәа рҿгьы снеилоит, егьилоит, зны-зынла ауалафахәы ансоулакгьы, сныҵаԥш-ааҵаԥшуеит сыстәала саргьы, нас уи уажә есыҽны ашәҟәы аасхәо егьиуагь сабаҟаху, аха нас уи ианаасхәогь ҟалалоит, ҳәарада, изхысҳәаауа. Нас иҟоуп абри, иазҵаауа ыҟоуп абри, уара ушәҟәы ҭыҵит ҳәа ҳаҳаит, егьит, ҳамазҭгьы ҳамыԥхьо зегьы, сҳәеит, зысҭо рацәаҩуп, нас уи, нас сҩызцәа роумагьы, урҭ рыдагьы, нас ақыҭаҿгьы анхацәагьы, нас иаԥхьо ыҟами, шԥаҟам, урҭгьы ианырҳәо ыҟоуп, аха абра сара игәасҭаз даҽакоуп. Аӡәы аӡә дласырҟәып ҳәа акәым, нас иара ахаҭа факт ауп са сызлацәажәо, абзиара зыҟалаап. Ус иҳәеит, уара, иҳәеит, сара абри, иҳәеит, сызмыԥхьацыз акгьы ыҟамызт, иҳәеит, Чынқәба иоума, егьиоума, иҳәеит, ԥыҭҩык рыӡбахәқәа иҳәан, ус иҳәеит, уара, иҳәеит, изакәи иҟарҵаз, иаалаган, иҳәеит, ҳанбанқәа рыԥсы ахын, иҳәеит, са акгьы сзамыԥхьо сҟалеит ҳәа. Ну, зегьы ирҳәо. Убри сгәамԥхеит хәыҷык, избанзар уи анбан ирыԥсахыз зегьы, уи зынӡа иҽакуп, уара усҟан уаԥхьозҭгьы, иахьагьы жәаҳәарада, уи изҳәаз иакәым, егьырҭ абыргцәа ыҟоуп иахьа, урҭ ибзиан иаԥхьозар, уара узыхҟьеи, уара узамыԥхьо ҟалашьа амаӡам. Аха нас сажәеинраалақәа ирыԥхьо шыҟоу здыруеит, избанзар зны-зынлагьы аԥхьан исҳәан еиԥш, уарла-шәарла акәзаргьы, интернет аҿгьы акык-ҩбак анысҵақәоит. Зны сгәысҽанӡамкәан сыштәаз, уи ԥхьаҩык иаҳасабала лыӡбахә сҳәар, ла лгәы иахәоит, сара иҭабуп ҳәа ласҳәоит, сыхәҭаахьала Викториа Хәырхәмал-ԥҳа ҳәа дыҟоуп. Уи схалагьы сакәым, игәасҭеит, нас абри апоетцәа лара бзиа илбақәа алхны, ражәеинраалақәа рыла абас иркьаҿны, аклипқәа реиԥш абас иҭылхуан. Икәалыкәаҷ иҟаҵаны. Шәи уамашәа избеит, сабалдыруеи, егьи, нас ус лыӡбахә исаҳахьан егьихьын, ус дыздыруан, аха хаҭала ҳзеибадырӡом, са иџьасшьеит. Нас интернетла иҭабуп ҳәа ласҳәеит, егьит, ашьҭахь ҳаибадырит, изхысҳәаауа уи аӡәык-ҩыџьак ракәызаргьы иаԥхьо дыҟазар, уи шәҩыла аӡәы имҳәаат, хыԥхьаӡара рацәала иаԥхьогьы уҳәа, аха хәҩык аԥхьаргьы уигьы бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Алхас, сара ус сарҳәеит, нас ашәҟәы иахьа иаԥхьо рҳәеит, ажәеинраала иаԥхьо 200-ҩык раҟара ауп рҳәеит. Урҭ 200-ҩык ҳара ираҳҭоит ишаны рҳәеит. Ус сарҳәеит. Абра исҳәар сҭахуп, ара уажәы иахьынӡа аиҿырԥшра иашоу сыздырам, аха Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәқәа са иахьынӡаздыруа иааҭыҵхьоу, нас уи аӡәык-ҩыџьак ҳамҭас изылҭо шԥаҟам, аха егьыс зеиԥшла лхаҭагьы уи са исалҳәахьеит, ҳамҭас сышәҟәы аӡәгьы исҭаӡом лҳәеит. Ну, иаархәаат лҳәеит, ҳара ҳџьабаа лҳәеит, пату ақәзароуп лҳәеит. Џьабаа зылҳәаз нас уи, нас уи ажурналист иара иуалԥшьа уи ҟаимҵо, аха егьыс нас уигь џьабаауп, ҳәарада, нас уи ара апоезиа магьим, уи даҽа зҵаароуп, аха ашәҟәы абри шаны иара ахаҭа ҳара иахьа презентациа ҳәа нзаҳҳәо иҟаҳҵақәои, убригь сахьақәшаҳаҭым ыҟоуп саргьы, нас ансом-арсом ари уажәы сара шәҟәы дук ҭсыжьит ҳәа нсҳәом, аха шәҟәы хәыҷқәакгьы ҭсыжьхьеит, ари аҵыхәтәаны апублицистика иҭыҵыз акьыԥхь збахьаз ракәын. Ус рҳәеит, уааи рҳәеит, апрезентациа ҟаҳҵап ара ауниверситет аҿы рҳәеит, нас ара амилаҭ библиотекаҿгьы ирҳәан, усҟан апандемиа ыҟан, егьин сҳәеит, иҭабуп иахьышәҳәаз, аха сҳәеит, уеизгьы-уеизгьы ари презентациагьы сҳәеит. Аха апрезентациа ҳәа аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа имҩаԥыргақәо, хәыҷык сахьақәшаҳаҭым ыҟоуп, уи саҭамзаат, ус ахьысҳәо, дасу иара ихатә усоуп, аха презентациа захьӡу, уи ҳамҭас ируҭароуп ашәҟәы, презентациа анахьӡха. Насгьы апрезентациаҿы иӡыругароуп аҩымҭа иану, ахаҭа закәугьы хәыҷык, нас уи иаҳаҩуа зегьы аубзиаху, ацәгьагьы ҟалоит, абзиагьы ҟалоит, иуқәҿиогьы уқәымҿиогьы, аха уигь хәыҷык уалацәажәоуп, узыргәаауеи, сара иаахтны уаҩы исеиҳәахьеит, исыгугь Валентин Асҭамыр-иԥа Коӷониа, ашьҭахь астатиагьы неиҵыхны исзикит, нас иҳәеит Руслан Хәаниа-иԥа Қапбагьы, уигьы иҳәеит, сара аҩра саҿуп, иҳәеит, хәыҷык сгәамбзиарагьы, иҳәеит, уи, иҳәеит, исгәаԥхақәаз рацәоуп, егьиуп, исгәамԥхазгьы, иҳәеит, уи, уигь салацәажәоит, егьиуҭ ҳәа. Уи ззыргәаауа иаҳҳәап, уигьы дахцәажәаат, игәаанагара иҳәаат. Ани, уара ушыбзиоу, уара иахьӡу ушыҷкәына бзиоу, мамзаргьы уара ана аус ахьууаз, иҟауҵаз, уигьы бзиоуп, ҳәарада, уи згәы иамыхәода, саргьы сгәы иахәоит, ауаҩы исеиҳәар, уа ухазыноуп ҳәа сеиҳәар. Аха аԥсҭазаара ԥсҭазааран имҩасааит. Акагьы саҳәом, сазхьуам даҽакы, аамҭақәа ихнымҳәуа еиҭасааит, иҟазааит аҟәыӷареи ауаҩреи еицны. Ари адгьыл иақәлахо, адгьыл ахаҭоуп, егьырҭ зегь уаароуп, аха уаазхәыцыр. Аламыси ауаҩреи иҟанаҵ иҟазароуп, зегь наӡаӡатәны адгьыл иахылҵыз. Аԥсҭазаара иақәлоу ауаҩы дабаҟоу, иабаҟоу имҩа ишааиуаз иҿахҵәарц? О, сыламыс, сыуаҩреи сызгәакьоу, Егьсыгым баҩ-баҩы сеиҿышәшәарц, аԥсҭазаара, аԥсҭазаара нимҩасааит, уашьҭан ҳхазыҳәа ҽыԥныҳәа ҟамларц, ҳгәаҵақәа гәырӷьара рҭазааит, ҳашьҭахьҟа иааиуа гәырҩала имтәарц. Аԥсҭазаара, ԥсҭазаара нимҩасааит, акгьы саҳәом, сазхьуам даҽакы. Аамҭақәа ихнымҳәуа еиҭасааит, иҟазааит аламыс, ауаҩра, Аԥсны. Иахьа дсасны даҳҭан Алхас Чхамалиа. Иара иажәа ҳәашьа, иажәа ртәашьа даара ихазыноуп, ибзиоуп, ибызшәа еиҿкаауп. Ҳәарада, ажурналистика даҳцәагоит, аха иажәеинраалақәа ишәҟәқәа ҭыҵхьеит, акымкәа-ҩбамкәа, шәаԥхьар дышәгәаԥхоит, ҳәарада, ҳара иҭабуп ҳәа иаҳҳәап, иҭабуп, Алхас, даараӡа уахьааиз, убызшәа хазыноуп, иссируп, апоезиаҿоума, аусураҿоума, ажурналистикаҿоума, даара сацклаԥшуеит, иҭабуп даараӡа. Шәара иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәап ааԥхьара азыҳәан. Ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит. Иҭабуп.